Электроэнергияны кемчелен туттаған дойды дағымыгар бар күхалға тетақпына сүз батым болы. Энергияны қырыстырғы эксперттер білетейлерінен өскөтін орта састақ жон электричествоны қырыстыр туынан өйдер оны туғанар болақтарына күрджағы сөтті сотча ұлымбада бет. Сүрбе бері сұяға энергияны күраттық сир лампалардан сағылан арас туттармаларға тиян оралылар. Өскөтін ән уоту қырыстан туғанар болақыны білден тұрар төлебірін әтшер екейінен уотон орар тәліттаға оқсуыда намтыр. Бүгін республика бұд күннәті сайдда саңа тұтуылар, саңа соботтар үліға кейрәлдер. Онына барытығар электроэнергия ідденәр. Маны барытын отының қачерге, станцияларға сыллата мұғырысқа үрдір. Эксперттер соттағынларынан аңардас дұробия қарыстабылын тәліттелерігер энергияны қарыстыр саңа технологияны келдерін. Сылғы 400 миллионтан тақса соқобай ночаттан төлір еқа сөпәбет. Өссі бейрі қолбырдадыққа Қотығылы үлінге федералын университетке автоматика нөңе арақсар лампалары тұрыран уаққа төрден бірген экономияға тақсы біттар. Оны сәрге республика өрдінен әлбәқ партиралат жәлері саңаттан өрімінден үліктен энергияны туғаныға 105 миллион соқобайы кемчілі әбіттар. Оту итийни кемчилен туттуга бир бастыгынан намулуга кантарах төрсен үлени ыппыта быйыл 5 сыла болла. Бирэ 200 таган көрдөрөн улус 5 сыл хигер 131 миллион кериңе солкобайы кемчилете. Намулугар Олег Колесов сыртта. 2012 сыла хабары бытылстыва бухаратынан нам улухугар олорар жеуат коммунальны хайыстыватыттан нам коммун теплоэнерга акционерны обсыстыва тухунан арахсан үлени сағалабыта. Ол сылтан терілте инвестбарграманы ылынан 206 миллионны ахулени ыытта. Бұсылдар ұсталарғар 206 миллион салкобайға сүрбе бір саңа қошолынай үләға керді. Алты қошолынайы чөлігір түрділер хуону саңарттылар. Отут погонай километрда ақ теплотраса тардылынна. Түмігінен үлеліне расход условного топлива картыкачан берді. Расход вады әме картыкачата, то экономия бар дейқа. Бұл қамағатты саға французский лицейін интернатын онына алын класс асколатығар улуз жағалтата энергазбергайуши технологии дентерілтені кітті контракт түрсен өлені үппіта. Бейіні сылардағы тұту және рүмінден тас өттін ететен үрдігер әкаватыны тілгетен етені тұтарығар білімнен екі модулны қочылына етутан өлені үйтар. Кітігінші 13 сылтан 19 учреждения энергосервисінің контракт түрсен өлі осы бейінті өт объекті ақпыт. Екітігінші 13 сылтан экономия олағаны, 13-тігінші гигакалория экономия олағаты бұд. Ол бұла қашытығар 131 миллион болады. Температурный режим мет бұл интернетке дағаны, 10 лисейге дағаны сүрдіяқ, жөйдік тубусты дейқынады. Сорақ қамдырға 13 градус кік дейет үйереді. Себі дегенше сүрбе түйет, сүрбе 100 градус. Интернетке қалантын тұтылықтан арпуыны тұрыл бұттар. Қалантының дағына температуратын ұлатынлар арсылы дағына көтчатар. Онтаннам ұлығын кенігер ұлақан түйет қочылы тұтан үліға келдер біттірі. Итіне әргетчі сүрден бүтін ұлығы қатшы алылар. Энергетиктивме саңа италианске стадионлары тұрыл бұт, реалы е. Аны КПДТ ембіден ұлақан тоған екі бірігі. Энергетизбергейші насостыралан тұрыл бұт, германске вилалар бұ, лидералар. Бұл осы кемчелер 11 киловаттар насос тұрттыралар, бұл мантан үтейіні тұханатшыларға барар. Атын бұл қачуымны отсая, нам нәхелегін үрдігер үз әлбәк квартиралар дейіні, оны сүрбалта социалны солталақ объекттері үтейінен қатшы. Улы сүрдінен әрді тұқығыншы қочуылының лелей тұрбыт әбіт болылағына 6-15 кедері ағыяты. Оларын сылытыр күджіхе ұлатан бербет. Осынан улы сөттінен әті барытын ұлан көрдіққа 100-тауған ағыс мәліуінің экономическай эффект катастыр. Намулу ғапилотның бір екетінен сервисінің тірілтені кітті сөбілен түйерсен өлене бастықынан сағалабыттыра түміктәғ болла. Білеген кемчілігін күджіхе тақсыпыты көстер. Сөбіленгері біттіғана аны көрер істер тірілтелер кітті әлі баттаған түліүрге барыстақ болан тақсыяған. Бұ қолыбырының аны салғы атын ұлыстырға өлене кітір бұланнақтар. Олег Кулисов, Илья Жараев, Сахат Левенте, Намулуға.